Dziękuję. Nie, przerwa i teraz przychodzi tam. Dzień dobry. Pani wnuczka źle się uczy. Uczy? Gdzie się uczy? Babcia nas nauczy! Pani wnuczka mnie denerwuje. Wujek! Gdzie ty wujek? Babcia nas wujek! Pani wnuczka mnie oburza. O Boże! Oj, Bożuszu! Zaraz będzie burza! Dziękujemy za Ciebie świetle i prosimy o stronę drzwi. Co to? To już było.